Anei. Ana, ka kī koe. Ka tīmata anō, nē? Te hoki Tuatahi, anō. tuatahi ki te toru. Ai, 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 pai tērā. Tīmata. Kau e tinihanga. Ka. Tē taea te pēnei. Pēhea? Inā rā ia e Kahi. Inā rā ia e Tine. Inā rā ia. Mā te aha i tō ngana. Mā te aha i tēnā keo. Mā te aha i ēnei kai. I ahatia te tōhi? Carlos. I ahatia, he aha te mate? Oh! I ahatia koe e Kahi? Hēmi. Oh, Hēmi. Hei, ko wai kē a Hēmi? Hei aha māu? He aha koe e hoki mai ai? E hoki ki ō hoa, ki ō hoa. Kei taku tōrere, i hē ahau. Āe, āe, i hē koe. Ko taku whakapāhā kei ngā tini whetū te rite. He whānui, he whāroa. Oh, inā rā ia, kua aua atu te wā i haria mai ai e koe he kai māku ki tō tāua moenga tonu? Ko tō tino kai e tia. He aha nā? He tōhi, he hēki. Pēnei a koe? Me tō tino kai he pīni. Engari, i ahatia te tōhi? Ai, i taka i a, e, kai te pai, kai te pai. E, ka toutou ki o pīni. Hmm, e Pene. Ko koe taku tino pīni. Hmm. Mā te aha i ēnei kai? Me te rite o te tini pīni i te piriti nei ki te tini whetū o tō whakapāha. Kotahi noa iho te mahi māu. He aha tēnā e tia? I puta ki waho. Ok. Waiho te kai. Hai tama tū tama. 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 Āhua taumaha ēnei e Kai. E kahi e. He māmā noa iho ēnā, kia kaha. Taumaha? Inā rā ia e Kahi. Heoi, mā te aha i tō ngana? E kī! I a tāua i te puihi, ko au kē te mea e kawe ana i te pī ki Poaka rā. I hea koe? Ngaro ana ki muri. Amuamu ana. Amuamu, amuamu. Inā rā ia e Kahi, engari. Ki taku mahara anō hoki, i a tāua e ruku kaimoana ana, ko au kē te mea e kawe ana i te pēke. I hea koe? Kāore i te wai. Inā rā ia e Kahi. Engari, kei te whare hiki maitai tāua ināianei. He taiao kē anō tēnei. Kia kaha koe ki te hiki o maitai māmā. Tahi, rua, toru, whā. Oh, kai. Iwa, tekau. Kai. Woo! Oh! Rihatia koe, Kahi! Rihatia! Kai. Oh! Kai. Mā te aha i te ngana e Kahi! Āwhina mai, Kai. Kai. Kahi! Kai! Āwhina mai, Kahi! Hei tama tū tama rā! E ai hopu au i a koe! Ā, engari ka taea te nuku. Engari hopu au i a koe, kātahi... I, i haere koe ki reira, ka nuku Ka, au. i haere koe ki reira, te pēnā tonu koe, kātahi... Kāre e whakaae ki tērā. Ko tāua, ko tāua anahe ki roto i te rūma. Rewhari! Kāore he tangata. Rewha, kei hea tō tātou rewhari? Ko te marea. Ka Ah, kite. ka pai, kei te mōhio te marea. Waimarie nōku. Tino. Kei te mōhio. Hoa piripono māua ko te etita. Kei, kei te mōhio te marea. Koinei noa iho. Mā te aha i tēnā kia he mea anō kei te kihini. Oh, ka pai, ka pai. Tēnā, he aha ngā kōrero mō te wiki? Carlos, i ahatia, he aha te mate? Carlos, Turituri. he aha te mate? Kāti Rawhi. Kōrero mai. I kī mai taku rangatira, me haere au ki Hapanihi mahi ai. Hapanihi? Hapanihi! He tari tō koutou kei reira? Inā rā ia e Whine. He kōrero pai tēnei e Keo. Kao! Kua kite koe i te ao mō te kore utu. He utu tonu. Ko te whakarere i a kōrua i konei. E Keo, e Inu. He aha te kōrero? Whine, e tū. Carlos, E tū. E tū. Kao. E tū. Kao. He aha te kōrero? Kao. He aha te kōrero, Carlos? Paraire. Paraire. Kia kaha! Paraire! Ooh, ka rongo koe i te mauri.